lagi menjelang siang ya. Kita akan melakukan proses upgrade perangkat PC All-in-One. Kita punya, lihat dulu. Oke, ini dia PC All-in-One HP, maaf sebut merek ya. HP tipe 200G3. Karena udah nggak greget lagi ya, prosesnya ya tidak sesuai dengan harapan kita yang designer, programmer, networker semua ya. Oke, hari ini akan kita melakukan proses upgrade. Teman-teman tahu sendiri, lihat sendiri, PC All-in-One beda dengan PC Tower. Jadi dia minim scrap, minim baut, semua pakai hanya apa guys? Klep ya, klep di casingnya. Jadi proses pembongkarannya sedikit ribet. Jadi di sini saya butuh asisten. Saya punya asisten yang fresh, namanya tidak usah saya sebutkan, yang akan membantu saya untuk proses upgrade PC ini. Oke. Yang pertama kita butuh memorinya sendiri ya. Kebetulan kita mau ambil memori ya, saya tidak sebut merek, silahkan sesuaikan aja yang kebutuhan teman masing-masing. Kita gunakan DDR4 2666, mereknya kelihatan nggak? 666, kapasitas 8GB ini ya. Kemudian peralatan standar, screwdriver, ada solvent, kita butuh 2. Satu lagi yang sedikit ya aneh ya, sedikit perlengkapan kantor harus tulis. Kita menggunakan roll untuk membuka klep-klep yang ada di casingnya. Oke, kita lanjut aja langsung. Terima kasih asisten saya, masihnya. Oke, langsung aja buka. Yang pertama di sini dia ini ada kakinya ya, kaki penahannya. Untuk membukanya di sini ada penutupnya. Langsung kita buka menggunakan obeng pertama, yang kedua. Nah di sini kelihatan bautnya ya, 2. Kebetulan ini garansi yang udah habis, jadi kita ajar aja. Saya buka dulu yang pertama. Oke, lanjut ke yang kedua. Oke, langsung dilepas. Sini ada yang tengah. Oke. Cuma pelepasan kakinya selesai ya. Kemudian di sini bisa dilihat juga ada 3 baut lagi ya. Ini bakal kita buka langsung aja. Hati-hati dengan bautnya karena ukurannya kecil, awas hilang. Oke. Ya, untuk baut sampai di sini. Selanjutnya bautnya ada lagi di dalam, tapi untuk proses pembukaannya kita harus membuka casingnya terlebih dahulu. Caranya kita gunakan ini. Ya, terserah teman-teman mau gunakan alat lain selain ini, yang penting prosesnya sama itu boleh. Prosesnya bisa dimulai dari sini ya. Kita cari yang sedikit renggang.
Ini kemudian oke. Untuk prosesnya tidak usah terlalu pakai perasaan ya, karena ini bukan wanita ya, jadi dia tidak punya perasaan. Langsung aja sampai bunyi suara klepnya lepas, memang seperti itu karena sistem menggunakan klep, jadi bukan suara patah tapi suaranya memang seperti itu. Yang perlu diperhatikan, hati-hati scrollnya awas terkena layar, karena kita takut tergores layarnya. Oke, kita ini jadi suaranya memang seperti itu ya, bukan patah. Walaupun tidak patah tapi kita juga tutup, hati-hati. Oke. Nah, di sini kelihatan lagi bautnya ya. Ini juga kita buka. Oke, jadi nih bautnya tadi fungsinya untuk pengunci layarnya ke casing. Setelah selesai kita buka bautnya, langsung kita lepaskan casingnya. Caranya tetap menggunakan ini tadi ya, perangkat tool tadi. Ini sedikit harus menggunakan kekerasan ya, agak sedikit diangkat di sini. Kemudian celahnya ini kita masukkan rollnya, agak sedikit congkel. Oke, seperti itu ya, suaranya sedikit menyeramkan ya, bagi yang belum pernah mungkin takut bongkarnya, karena seperti ini beda dengan perangkat PC biasa. Pastikan dulu apakah ada yang patah atau tidak. Seperti nyaman. Jadi untuk komponen hardware dari PC All-in-One ini, dia ada di belakang layar ya, di belakang layar LED-nya. Oke, seperti ini. Beda dengan perangkat PC biasa, motherboardnya kecil ya, seperti laptop. Untuk RAM-nya juga menggunakan tipe RAM laptop ya, bukan PC. Prosesor ada di sini, di bawah fan pendinginnya. Ini hard disk, CD-ROM. Oke, langsung aja kita lakukan proses upgrade. Ini karena kita tidak mau lepas kabel layar, posisikan aja seperti ini. Slot PCI memorinya ada 2 kebetulan, jadi kita lakukan proses upgrade. Lebih susah buka memorinya daripada casing PC-nya ternyata. Pemirsa,
Oke, ini ya DDR4 2666 8 GB. Langsung saja. Oh, sebelumnya di sini kita hanya butuh 8 GB. Jadi yang 4 sini ada 4 GB yang bawaan ya. Kita lepas saja. Yang bawaan 4 GB. Kita ganti. Penggantiannya diperhatikan ya, ada kaki kecil seperti ini, disesuaikan dengan posisi kaki yang di RAM, karena kalau terbalik dia tidak cocok ya, lepas. Pastikan sama. Langsung kita masukkan ke slot memori, slot RAM-nya. Setelah masuk, langsung ditekan aja sampai bunyi klik seperti itu. Pastikan ketat, kedudukannya pas. Jika sudah, selanjutnya jika tidak ada yang ingin kita ganti atau perbaiki yang lain, langsung aja kita lakukan proses pemasangan untuk casingnya. Oke, seperti ini ya. Proses pemasangannya kebalikan dari proses pembukaannya. Seperti ini. Pastikan dulu ujungnya pas, posisinya pas, kemudian kita ketat. Karena dia tidak menggunakan baut, jadi cukup dilakukan proses penekanan di sudut-sudutnya. Oke, suaranya ekstrim. Oke, suaranya menegangkan. Jangan lupa selanjutnya kita pasang bautnya ya. Oh ya, sebelum proses pemasangan baut, pastikan dulu sudut-sudutnya ini sudah tidak ada celah, sudah tidak renggang. Jika sudah, baru kita lakukan proses pemasangan. Oke, sudah selesai pasang bautnya. Pastikan sudah tidak ada yang tertinggal. Lanjut kita pasang penutup speakernya, casingnya. Dimulai dari ujung. Oke, sama seperti proses pemasangan layar, cukup ditekan. Pastikan sudah tidak ada yang renggang.
kemudian ya 3 bautnya. Oke, kita sudah selesai. Lanjut ke pemasangan kaki penyangganya. Ini ya. Yang terakhir penutupnya, pastikan sesuai posisinya. Oke. Selanjutnya penutup baut. Selesai. Selanjutnya akan kita uji coba di tempat yang berbeda ya. Pause dulu kameramen. Oke guys, untuk proses upgrade-nya selesai, PC-nya hidup, ternyata berhasil ya. Kita cek memorinya sudah nambah. Nah, baru pertama kali hidup dan memorinya baru pertama kali dipasang, dia bootingnya agak sedikit lama, memang seperti itu. Setelah itu dia akan menyelesaikan. Ya, di sini ya. Memorinya menjadi 8 GB. Oke, sampai di sini untuk video kali ini. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.